semua apa yang engkau milik pasti ada mudarat. Hijrah Nabi SAW. Hijrah ini ikhwani, kita seharusnya menambil banyak hikmah dan pelajaran setiap hari, bahkan setiap waktu, agar kita bisa berjalan menuju Allah Azza wa Jalla dengan selamat, agar semua sebab akibat kita akan lengkap, agar tidak ada hujjah atas kita akan menghadapi kita pada hari qiyamah. Ikhwani fillah, ada banyak hikmah dan pelajaran dari hijrah Nabi SAW. Pelajaran yang pertama, engkau harus tahu bahwasannya agama ini dibangun atas pengorbanan. Agama Islam, jika engkau sudah bersyahadat, jika engkau sudah masuk Islam, engkau seharusnya bersiap diri untuk pengorbanan. Pengorbanan untuk mengganggu kehormatan engkau, untuk diganggu keharta engkau, kehormatan engkau. Semua apa yang engkau milik pasti ada mudarat. Kenapa? Karena semua dunia melawan akhirat. Sebagaimana malam melawan siang, gitu dunia melawan akhirat. Oleh kerana itu, jika engkau sudah berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, jika engkau menghadapi manusia dengan manhajullah, dengan agama Allah, ingin mengabdikan manusia kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, maka manusia yang sudah terjerumus di dalam dunia pasti akan melawani engkau, pasti tidak menerima engkau. Inilah Rasulullah Muhammad SAW, orang yang paling dicintai oleh Allah. Walaupun gitu, tetapi Nabi sudah mengalami banyak kesulitan, banyak ujian, banyak penderita, hingga di akhir umurnya SAW di Makkah, beliau diusir dan beliau berkata dengan nada yang penuh kesedihan, demi Allah, engkau adalah, wahai Makkah, negeri yang paling dicintai Allah, dan sekiranya aku tidak diusir, maka aku tidak akan keluar darimu sama sekali. Nabi Siddiq SAW, tapi Nabi yang menanamkan di dalam hati para sahabatnya bahwasannya keteguhan Allah mustahil terjadi kecuali kita sudah melewati banyak ujian, banyak penderita. Kita seharusnya bersabar, kita harusnya meminta tolong kepada Allah Azza wa Jalla. Kita seharusnya bersiap untuk pengorbanan, untuk menorbankan dengan harta, dengan jiwa, dengan waktu, dengan umur, dengan kehormatan, dengan anak, dengan apa yang kita milik untuk Allah, demi agama Allah Azza wa Jal. Ini hijrah ikhwani fillah. Engkau harus tahu, jika engkau bersyahadat, engkau harus bersiap diri untuk menorbankan dengan harta, menorbankan dengan jiwa, menorbankan demi mempelajari agama Allah, demi mengamalkan agama Allah, demi beribadah kepada Allah, demi menyebarkan dakwah kepada Allah di sana di situ. Itu ikhwani agama. Mustahil agama akan berkembang. Mustahil Allah meneguhkan untuk kita agama kita, kecuali kita masing-masing. Apa yang engkau milik harus dengan senang hati berikan untuk Allah dan agamanya subhanahu jalla jalaluh. Ini pelajaran yang pertama. Pelajaran yang kedua, janganlah engkau berputus asa. Jika engkau sudah coba salah satu cara untuk mempelajari ilmu, gagal, maka seharusnya engkau tidak meninggalkan cara ini. Engkau seharusnya berusaha lagi dan berusaha lagi. Kenapa? Karena engkau beriman kepada Allah, beriman kepada janji Allah. Allah sudah menjanji, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bersungguh-sungguh agar mencapai keridaan kami, maka pasti kami akan memudahkan jalan bagi mereka. Maka jika engkau bersungguh kali demi kali, kali demi kali, gagal hari ini, besok akan bersungguh lagi sampai engkau mati. Walaupun engkau tidak mencapai, tetapi Allah berikan untuk engkau pahala sempurna seakan engkau sudah mencapainya. Ikhwani, yang penting bukan engkau sudah sampai kepada tujuan engkau. Yang penting engkau mati di dalam jalan Allah, engkau mati di dalam kebenaran. Gitu ikhwani. Bukan yang penting engkau sampai kepada kedudukan yang engkau inginkan dari Allah, tapi yang penting engkau mati di atas jalan menuju Allah Azza wa Jalla. Tidak mati atas jalan syaitan, tidak mati atas jalan hawa nafsu, hanya kepada Allah Jalla Jalaluh wa taqaddasat asma'uh. Janganlah engkau berputus asa. Nabi 13 tahun di Makkah, diusir dari tempat ke tempat. Dan beliau siapa? Beliau orang yang paling mulia dari anak Quraisy seluruhnya. Orang yang paling mulia, dari keluarga yang paling mulia. Semua orang Quraisy berkata as-sadiq al-amin, yang jujur, yang amanat. Beliau diusir, beliau dihina, beliau disiksa. Mereka membuat usus
unta atas beliau sallallahu alaihi wasallam jika beliau sujud di hadapan Allah Azza wa Jal. Mereka menyiksa beliau, menghina beliau, mengganggu kehormatan beliau sallallahu alaihi wasallam. Apakah beliau berputus asa? Tidak ya ikhwani. Beliau mengikuti orang yang berhaji, yang datang dari negeri yang jauh, ingin sampaikan agama Allah kepada mereka. Berkata kepada mereka, siapa di antara kalian yang membawa saya, yang membantu saya agar saya menyampaikan agama Allah Azza wa Jal. Lalu diusir juga, ditolak dakwahnya. Beliau tidak putus asa, pergi ke At-Taif. Setelah 90 kilo dari Makkah, pergi ke At-Taif yang berumur pada waktu ini 50 tahun. Bukan anak seperti antum, bukan 12 tahun atau 13 tahun, dan merasa capek dan lillah, dan tidak bersemangat untuk hafal atau belajar atau berjuang untuk dakwah kepada Allah. Bukan, 50 tahun ya ikhwani. Beliau berjalan kaki, tidak mempunyai kendaraan. Pergi ke mana? Ke Taif. Lalu mereka menghinakan beliau, mereka mencela beliau, mereka melemparkan beliau dengan batu. Akhirnya beliau berjalan kaki dari At-Taif ke Qarni Sa'alib, 20 kilo. Berjalan kaki, kakinya berdarah. Beliau tidak sadar, kecuali turunnya Jibril dan Mikail dan malaikat-malaikat gunung dari langit. Ingin menurun beliau, ingin membinasakan orang yang mengganggu beliau. Lalu beliau berkata, jangan. Beliau tidak berdakwah untuk dirinya. Beliau tidak ingin membela dirinya. Beliau ingin menyelamatkan mereka dari azab Allah. Lalu berkata, boleh Allah Azza wa Jal mengeluarkan dari mereka cucu atau keturunan yang akan mengisahkan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Beliau tidak berputus asa. Beliau kembali. Beliau menemui 15 kabilah, tetapi semuanya menolak dakwah beliau. Tidak berputus asa. Akhirnya beliau menemui kalangan Ansar, orang ahli Ansar. Lalu Nabi SAW melaksanakan bayat Aqabah yang pertama, yang kedua, dan berbayat mereka agar menurun beliau, membantu beliau, membela beliau, berjuang untuk beliau dengan harta, dengan jiwa, dengan seluruhnya. Allah membuka hati orang Ansar. Oleh kerana itu, Nabi tidak berputus asa. Janganlah engkau merasa engkau ingin hafal Quran. Sudah coba berapa kali, tapi gagal. Akhirnya, engkau berkata, aku tidak mampu. Ini dari syaitan. Jika engkau ingin belajar ilmu, maka engkau bersungguh-sungguh di awal. Akhirnya, engkau malas. Lalu engkau mundur. Engkau ingin itu atau ini. Jangan. Ini semuanya dari syaitan. Tidak ada yang murah. Tidak ada yang murah. Jalan kepada Allah sulit. Harus ada laki-laki yang berjuang untuk Allah dan demi surga Allah Tabaraka wa Ta'ala.